Maupay gihap ito nga imo pakiana an part liwat han LGU. Kasi an imo pakiana. Inin kasi, siring nira, iton issue yana, iton dredger nga ani. So, an part la nga ginhatag han local government unit nga business permit is an tinatawag la nga other construction of utility project, NEC. Kumbaga, waray pa mag-issue an munisipyo han operation han mining activity. So, kaya nga gusto ko nga mas maupay nga ini nga imo mga pakiana, masayod an katawhan kasi. Kay sometimes, inin, sorry to say that la, sir, ha. Sometimes kasi, inin may mga media, social media, local, whatever, inin it pakiana, ginagawas na ngani ito na social media, may dadayon na issue nga baga hin kamatuoran. May office, it very, it bitaw opisina is open. Dapat, inin, before sana kita magpagawas hito na statement, pakiana anay didi ha aton opisina para liwat maklaro. Kay sugad hito yana, damo it mga AI. Nakikita naton didto barko, may mga pulis in talon niya nagbarikada. Umabot na ngani dani an provincial director, papaimbestigar na. So, nabaton ako, waray ito kamatuoran. So, I appeal ha iyo, taga-media, please, inin, open it opisina, kon may kamo pakiana, andam man ako bumaton. Ha pagkayana, sir, waray pa gin-issue an munisipyo hin business permit han mining operation.